Sual, Eger hapishanede qıble istiqametini tayin etmege imkân yoq, nasıl namazımı qıla bilirim? Elbette ki, hapishanede qalğan vatandaşlarımız böyle alda bir qala bilirler ve qıble istiqametini tayin etmege imkânları yoq. O zaman da, çünki pencereler yoq, bilmem bilgi yoq, bilmem programma yoq, telefon yoq ve ilâhre, o zaman qıble istiqameti tayin etmege yani şart degildir. Qıble istiqametni qaldıramız. Nasıl istiqametten isteseñiz, öyle istiqametnen namaznı qılıñız ve Allahu Subhanehu ve Teala onı inşallah qabul eter. Çünki kene de Allah Subhane Teala ayta ki, La yükellifullahu nefsen illa vus'aha. Allah Subhane Teala siziñ üzeriñizge böyle taşı, imkânıñız taşımağa o yükni olmağan bir şeyni üzeriñizge taşlamay. Allah o Rahim ve Rahmandır. Vallahu Teala alem.